Als adr hu mir och schonn 2015 d'Iddi gutt fonnt, dass mer de Bewäertungssystem ofschafe missten oder guer net eréischt eraféiere missten. Et ass awer och wichteg fir eis, dass et fir d'Neiufänger bäibehale gëtt. Esou gëtt dem Staat eben erméiglecht, dass den Aarbechtsvertrag gekënnegt ka ginn, falls dëst awer néideg sollt sinn. Zousätzlech ass awer begréissenswäert, dass de Fonctionnaire stagiaire oder den Employé en période d'initiation d'Méiglechkeet huet, bei enger anerer Verwaltung ze postuléieren, och wann e virdru bei enger engagéiert wor, wou en awer wéinst professioneller Insuffisenz gekënnegt krut. Et kann een ëmmer fir en anere Beruff gemaach sinn oder fir en anert Aarbechtsëmfeld oder och aner Aufgaben. Wat den Entretien individuel betrëfft, all Joer, dee virdrun just all 3 Joer sollt sinn, begréisse mer dat och. Et erlaabt fir, also et erlaabt béid Parteien e Bilan ze zéien a fir de Supérieur hiérarchique déi néideg Mesuren ze huelen, sief et betreffend déi professionell Aarbecht um Terrain, wéi awer och Problemer am Aarbechtsëmfeld, Stéchwuert Mobbing op der Aarbecht oder mental Gesondheet, iwwert déi mer scho vill hei an der Chamber geschwat hunn. Et sief awer hei drun erënnert, dass jee no Gréisst vun der Equipe déi alljäreg Entretienen, an do sinn ech mam Statsrot d'accord, d'accord an éischter manner mam Här Gusty Graas, wann een déi Entretienen gutt mécht, an déi sinn net nëmmen a 5 Minutte gemaach, ech schwätzen aus eegener Erfahrung, awer e bëssen Zäit an Usproch huelen. Dat ass wuel wouer um Terrain. Wéi vum Statsrot och erwähnt, wier et awer gutt gewiescht, och an eisen Aen, wat d'Evolutiounssystemen eng Kéier betreffend, et bäibehale gi wier fir Kandidaten, déi sech op e Posten, Poste dirigeant oder Poste de direction mellen. Och begréisse mir de Fait, dass d'Opposition formelle vum Statsrot betreffend der Retroaktivitéit vum Gesetz a Consideratioun geholl ginn ass. Ech soen Iech Merci.